Salom. Parhalado pasahaton selamat hari Minggu. Disude ruas nama dohoti par minggu onon. Martua ma akanaro di pagasan Tuhani. Mingguta sadarion. Ima minggu pasaplonopon dung Trinitatis. Topik mingguta sadarion. Nasun badia do debata. Jala parbinoto di saluhutna. Tapuji ma debata di bagasan las niroha. Tadehon ma haleluya hari Minggu. Mar hite-hite goar ni debata ama. Dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Ditibang rohanami do ale debata asin ni roham di parsitongan ni Joromi. Suman tegoar mudo baritam ale debata. Rori ujung ni tanoon, gok hati gorado siamunmi. Tibuldo Jahoba, jala pujion situtudo di bagasan huta ni debatatta, di atas dolok habadion nai. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata nasangap jala nabadia, diramoti jala digongkomi hodo huriam marhite-hite todimi, dibaheni hupangido hami naik tuho, lehon madihami roha panguloyon, asa marlas ni roha hami mangulahon nanidokmu, songon panguloy ni anak tua mana. Sai pararat mah harajaunmu, jala sai tabai ganup ari bilangan yak kana persea diho. Asalam terbarita guarmu nabadiai, jala dapotan hanguluan hami, mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
tatangihon ma pati ni debata di mingguta sadarion, ima na dienet sian konfesi HKBP bidusada taringot tu debata. Taha porseai jala taha didak kodo, sada do debata naso marmula naso marujung, pargogo naso hatu dosan, naso olo muba, haposan, parbinoto nasun, naso hadodoan, paruhum natigor, parasi roha godang, pardenggan basa. Iba na do manggohi langit dohot tano, parroha nasitong, nasun badia, parholong roha. Marhite-hite podaon, tatulak do jala talo do hasomalan namadok opung tu debata. Dohot pakilalan na mga rajumi, holan pardenggan basa do debata, dohot roha na makkaposi, boyro paso-paso siyan sumango ni oppu, songon na hinasomalhon ni halak si pelebegu. Suak sangoni na majujurari, na parudikol lakka, dohot na majaha surat ni tangan. Laos marhite podaon, tatulak do poda na mga rajumi, tumimbo huaso ni debata, siyan habadion na dohot holong ni rohana. Atong mangidogogo mahita tuadopan ni debata, laho mangulahon patit nai. Ali Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon hobar tupatit mi. Amin. Tatopoti ma dosata nagodangi, tuadopan ni debata, martangiang mahita. Ale debata nami namarasiroha jalan abadia, ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, manang pigahali hamiro tujolom, huhilala hami rikodo asiniroham disalut hami halak perdosa. Alani ido ubahen hupaserep hami diri nami sedarion di jolom. Jala huparhatopot hami
tung najojok do hami manibil sianak kadalanmu nabadia, songon biru-biru nalilu. Sai unang pabali hami sia jolom alani dosa nami aidang dihalomo roham hamatean niak kapar dosa, alai hamubau ni rohana do lomo ni roham asa mangolu. Sesama saluhut hageduhon nami, dohot pangalasion nami, marhite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot ma asini roham dihami, marhite-hite panidangion dot hagogo nitod di perbadia, asa tarapul situtu rohanami majouho, asa patun, tigor jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapun di goarmu nabadiai. Amen. Tabigema hata baga-baga taringotu hasesan ni dosata. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah, nunga pola hupasisi akka pangalosim songon obun, jala songon obun manorop akka dosam. Saimula maho tuau ayau do sipaluaho, hasangapon ma didibata na digijang. Tabegema hata ni debata turupuk ni hari mingguon ima na tersurat di sada Timoteus bidu onom mamuka sian ayat 10 sada saharodi ayat 10 onom tajahama marsorin-sorin alai anggoho halak ni debata maporus ma siani pareahima hati goran hadaulaton, haporseaon, holong niroha, habengeton do labok niroha. Hupatik maho di jolo ni debata, na panguluhon sa luhut. Doho di jolo ni Kristus Jesus na makatidakon na denggan di jolo ni Pontius Latus. Ay di hajujup pang nitikina patarma ibana bahenon ni na mertuai pargogo sasadasa Raja niaka raja, Tuhan niaka Tuhan. Ido sahatna, martua do akan tumangihon hata ni debata, jala naupeopsa. Amen. Yesus,
tidakon ma haporseotai, songon na hinatidakon ni dongata sa haporseaon di sadok portibion, rap mahita mandok, au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugo na suatu dosan, na tumo palangit dohotano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman itunubuhon si Maria, nagabe-gabe sa todi perbadia, adorang sohabubuhan, ido tuhata, na tumaun na berni di pahuan ni silatus, na mati terpazal do ibana di hau pinarsilang, na tua tubanu toru dung ditanom, na mulak mangulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lahul tu siam ni debata Jehovah, amanai pargugo na suatu dosani, disima ibana pamulak suatu tanoon, manghumi halat na mangulu do na mate, au persea di todi perbadia, jaladong sada huria na badia, huria topan ni halak Kristen akan na badia, doho dasasa ni dosa, doho diatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, doho dangoluan na sora sudah. Amin. Tabegema ede puji-pujian siankor inahana diuruti mamuse siankor ina Kamis.
Tikting di Huriata di Bagasan Mingguon, Minggu 5 Oktober 2025. Naparjolo, Guarni Minggu. Guarni Mingguta sadarion ima minggu pa sa pulonopon dung Trinitatis. Topik ni mingguta na sunbadiado debata jala parbinoto di saluhutna. Napaduahon, pertanyaan sektor. Di hari Jumat, tanggal 10 Oktober 2025, di Patupa Huriata do pertanyaan sektor. Maringanan di Bagas Garejaon. Turpuk Jamita di enet sian buku Daniel bindu tolu ayat 10 tolu satro di ayat 10 walu. Do tema manjamitahon barita nauli sian nasa roha. Atong ria mahita rotu pertanyaan ni dipuka masuk pukul 10 sia 30 wib. Napatuluhon ruas napinda. Nunga pinda ruas ni Huriata, keluarga Amang Firman Humala Pantas Yuda Siahaan, STMS MN, Inang M. Stepani Boru Tampubolon SAB, Rap Dohot Sada Ianakon Nasida, Ruas Sektor Sada Wektolu, pindah tu Gareja HKBP Parung Panjang, Resort Depok 2, Distrik Deboskap. Tuhat tamatoktong mandungani nasida di nganan naim baru. Na paupaton, naing marbagas, tikting parjolo. Naing manjalo pasu-pasu parbogason do ianak kondi Huriata. Saudara Legino Nathanael Gomgom Panjaitan ST MSC MBE. Anak niamata Insinyur HP Panjaitan. Tubuh ni Inata L. Boru Nainggolan. Ruas ni HKBP Pondok Bambu, Resort Pondok Bambu. Ruas Sektor 2, Wek Pitu. Sianhuta, Jalan Selat Makassar, Blok E Sia, nomor 6A, Duren Sawit, Jakarta Timur. Dot Orwana, Saudari Elizabeth Boru Tambunan ST. Boru ni Amata H. Tambunan Nahinan. Tubuh ni Nata PN Boru Panjaitan. Ruas ni HKBP Bontang, Resort Bontang, Sianhuta, Jalan Parikesit, nomor 10 Sia, RT 12 Bontang Baru. Pamasumasuon di Patupa di hari Sabtu, tanggal 10 walu Oktober 2025, pukul walu 30 wib, di HKBP Pondok Bambu, Resort Pondok Bambu. Tuhatama patuluson sakap parbogasoni. Na palimaton, Warta Dewan Koinonia A, Seksi Remaja. Di hari Sabtu tanggal 11 Oktober 2025, mulai pukul 10.30 wib, di Patupa Huriata do PA Remaja, maringanan di konsistori Gareja. Na niuloni Amang Padita, EJ Sitindaon STH, NATSPA Dienet Sian, Poda Bindu Opat, ayat 20 satro dia 22. Pinangido tusude remaja ni Huriata, dohot parguru malua, asaria mandohoti acara PAI. B. Seksi Naposo Bulung. Parheon remaja Naposo Bulung HKBP Pondok Bambu. Dalam rangka Parheon Remaja Naposo Bulung HKBP Pondok Bambu, alani remaja Naposo Bulung patu pahon kegiatan dohot perlombaan IMA, sada. Merayakan Parheon Remaja dohot Naposo Bulung HKBP Pondok Bambu. 2. Merangkul. Dohot mempererat hubungan remaja dohot Naposo Bulung. Tolu. Sarana arana pelayanan bagi pemuda remaja, pemuda gereja, asa aktif mandohoti kegiatan jemaat. 4. Remaja Naposo Bulung asa retta pasahaton akka talenta dohot potensi di Bagasan Lasni Roha. Kegiatan dohot jenis perlombaan IMA sada tanggal 11 Oktober 2025 PA gabungan remaja dohot Naposo Bulung
dilanjutkan latihan paduan suara. 2. Tanggal 10 Oktober 2025, PA dohot seminar pengembangan diri. Tolu, tanggal 10 Oktober 2025, Minggu Parheheon Remaja Naposobulung HKBP Pondok Bambu. 4. Tanggal 25 Oktober 2025, Patupahon Perlombaan Internal Remaja Naposobulung HKBP Pondok Bambu. Jenis perlombaan, sada, perlombaan memasak, 2, badminton, tolu, cover lagu rohani, 4, fotografi. Dengan penuh sukacita mengundang Sude Naposobulung Remaja Dohot Pelajar Sidi HKBP Pondok Bambu Asaria mandohoti acara i. Narahubung Septi Nenggolan Ode Simatupang Noel Sinambela, nomor HP terlampir. C. Seksi lansia di hari Minggu tanggal 12 Oktober 2025 di Patupa Huriatado Minggu Lansia ni Huriata alani di Parmingguan Harian pukul sia 30 WIB Parsidohodo Seksi Lansia Makobasi Ima Manjatikting Papungu Pelean pemandu lagu organis Dohot Harit Tahun. D. Seksi Inahanna di hari Selasa tanggal 7 Oktober 2025 Seksi Inahanna ni Huriata Patupahon Kebaktian Padang Maringanan di SKI Tajur Bogor. Naniloni Amang Padita Dr. Jusen Buang Manalu, Amang Padita Edi J. Sitindaon, Dohot Ketua Dewan Koinonia. Naponopon, Warta Dewan Diakonia. A. Komisi Beasiswa. Di hari Minggu tanggal 12 Oktober 2025 mulai pukul 8.30 saat di pukul sia 30 WIB Komisi Beasiswa Pasahaton Beasiswa tu 26 halak ruas ni Huriata. Pinangido tu sude namanjalo beasiswa rap dohot natorasna asaro tu konsistori gereja jala mamboan kartu peserta beasiswa dohot buku catatan ibadah gereja. B. Seksi Kesehatan. Hombartu program Seksi Kesehatan tahun 2025. Seksi Kesehatan Patupahon Seminar Kesehatan Dohot Donor Darah di Patupa di hari Sabtu tanggal 25 Oktober 2025 Nanengro Maringanan di Aula lantai 2 HKBP Pondok Bambu. Satu pukul 15 WIB. Dohot Partodingna. A. Seminar Kesehatan pukul 7.30 saat di pukul sia 30 dohot tema Tips Sehat dan Bahagia di Hari Tua. Narasumber Dr. Umaira Hasagap, SPPD, Sian RSUD Pondok Gede. Pinangido tu sude ruas di Huriata, Asaria mandohoti acara seminari. B. Donor darah di Patupa mulai pukul 10 WIB saat di pukul 15 WIB. Bekerja sama dohot unit pelayanan transfusi darah UPTD Rumah Sakit Kanker Darmais. Peserta jemaat dan umum, warga sekitar gereja, target 75 halak. Narahubung pendaftaran, Inang Dr. Mindo Borusitohang dan Inang Suster Nyonya Listeria Simanungkalit Boru Tambunan, nomor HP terlampir. Napituhon, program dot anggaran tahun 2026. Pinangido tusude seksi-seksi, songoni nang akka punguan korni Huriata, asa membahen program dot anggaran tahun 2026 jala paling lambat di hari Minggu tanggal 26 Oktober 2025 nungasaha tu ketua dewan masing-masing. Na pawaluhon ruas nahona ruhut parmahanion pamisangon RPP HKBP. Mamuka Minggu tanggal 5 Oktober 2025 hona RPP do Inata Elpitia Boru Barus, umur 51 tahun, ruas sektor tolu wik 12, siala marhamulian tu naso saha porseaon dohot hita. Jaladang Rajuman Benasida gabe ruas HKBP Pondok Bambu. Na pasiahon amplop hamuliateon bulanan. Di Minggu Sadarion, tanggal 5 Oktober
2025 di Patupa Huriata do Papungu Pelean Tujolo, ima pasahaton amplop hamuliateon bulanan. Papasahat mai Tujolo dung sidung jamita dohot partudingna. Pelean Parjolo tolu kantong ima tu huria dohot tu pusat. Pelean paduahon ima pelean Tujolo pasahaton amplop hamuliateon bulanan. Atong tapasahat ma peletai di bagasan lasni roha. Na pasapuluhon, amplop tu haporluon pakobasion sosial huria. Di hari Minggu tanggal 12 Oktober 2025 di Patupa Huriata do Papungu amplop tu haporluon pakobasion sosial huria. Tapasahat mai Tujolo dung sidung jamita. Na pasapuluh sadahon bazar makanan. Di Minggu Sadarion, tanggal 5 Oktober 2025, Seksi Inahana bekerjasama dohot panitia pembangunan Patupahon Bazar Makanan lau mendukung pembangunan Moria baru. Pinangido tu sude ruas ni Huriata, asa dohot berpartisipasi mendukung kegiatan ini di Patupamai dung sidung parmingguan manogot dohot parmingguan narian maringanan di halaman gereja. Na pasapulduaon, panitia pesta gotilon pembangunan dohot Natal 2025. Di Minggu Sadarion, tanggal 5 Oktober 2025 di Parmingguan Manogot pukul 7 WIB, dung sidung Manjatikting, panitia GPN 2025 nunga Mandokhata Panorangion Taringot pesta gotilon pembangunan dohot Natal 2025. Na pasapulutoluon ruas namar sahit di bagasan parsahiton do ruas ni Huriata sada inang nyonya Dr. Huta Barat Borsi Tompul dirawat di Rumah Sakit Polri Kramat Jati kamar 507 Gedung Anton ruas sektor 2 Wek Pitu 2 Amang Kombes RM Napitupulu dirawat di Rumah Sakit Polri Kramat Jati Gedung Promoter lantai 5, kamar 508, ruas sektor 2, wik 5. Tolu, inang nyonya Erisa Siahaan Boru Nenggolan, dirawat di Rumah Sakit Alia, Hospital Pondok Bambu, ruang Tolu Kosong Sia, ruas sektor 2, wik 8. Opat, Lionel Monang Timothy Marbun, anak sekolah minggu, dirawat di Rumah Sakit Alia, Hospital Pondok Bambu, ruas sektor 4, wik 14. Taboan ma di bagasan tangyata asalam tu hipasna dihilala roha nasida. Napa 10 ton, warta parhe pengon, pelean tuhuria godangna, 7.510.600 rupiah. Pelean tu pusat godangna, 2.277.400 rupiah. Pelean tu desa godangna, 500.000 rupiah. Pelean tu panitia GPN 2025 godangna 8.375.000 rupiah. Pelean tu panitia pembangunan godangna 1.850.000 rupiah. Punguma sude 27.510.000 rupiah. Songonima tikting di Huriata di bagasan mingguon saya di pasu-pasu tuhat tamasude pakobasion dohot peleani bayan sangap dohot puji-pujian di goarni tuhatta. Tabegema ede puji-pujian sian kor ama diuruti mamuse sian kor gabungan.
di bagasan las niroha, tapapunguma peleata, marede huria sebuku edde nomor 550 sia, ayat sada rodi uduna. Dameni debatana sumurung sian saluhut roha, ima mengeramoti ate-ate, doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Urian di Tuhata, selamat hari Minggu ma tuhita salutna. Tabigi mahata ni debatana tersurat
sian buku panurirang Habakuk bidusada mamuka sian ayat 12 sahatu ayat 10 pitu. Tangiang ni panurirangi dahodo ale Jahoba debatakku sian narobi dope nasun badia di au. Daktagamo mate hami loasommu ale Jahoba. Bahen uhum do ibana ubahen dipatidako. Jalabahen pajoran do ibana ubahen ojak ibana di baheko ale dolo batu. Pita situtu do matam ubahen so tarpaidaidaho naroa. Jaladang tarbahen ho marsobu-sobu mida pangarupaon. Buasa matung paidaomu pamupusi. Tungsip ho molo dibodut halak parjahat natumigor sian ibana. Jala tudoson akadeke laut jolmai di baheko. Tudoson gulok-gulok tahe naso maraja. Tung saluhut do disitak nasida tugijang marhite-hite hail. Jala dipapungu di bagasan jalana. Jala di ojat tu bagasan hadang-hadangna. Alani imar lasni roha ibana. Jala marolop-olop. Dibaheni ubahe mamele ibana tu jalana. Jala manutung daupa tu hadang-hadangna. Ay dibaheni ido napu partalianna. Jala talmis si panganonna. Alai dung songoni. Tung paru maronna ma jalana. Jala dadatanna mamunui akka bangso parbegu. So marpasadian. Ido sahatna hurian itu hatta marhite tangiang panurirang Habakuk. Takasdo di hati dakon. Paboa Jahoba debatatai ima Jahoba nasun badia. Di paidaida panurirang Habakuk do namasa di tonga-tonga bangsoni Israel. Godang si ula nauli nadenggan, si ula hati goran, alai mengadopi ragam parukilon, rongom do aka si taonon, rongom do aka parukilon sotson, diadopi jala di tonga-tonga nguluni bangsoy. Jala parukilo ni boidoro di bereng ibana sian sahapor syaun. Akan namar sobat tutuhani. Bahkan ro sian panggom-gomi hala Israel sadiri. Alani ditangyakon panurirang Habakuk do. Ndaho do ale Jahoba debataku sian narobi dope nasun badia.
Nakpesongon ni na masa di tonga-tonga ni bangsoy. Akan na burju pasol hoton ngoluna tu debata nasa sitia. Marsoba tu debata manaon akan na porsu. Godang parukilot dohok si tonon. Tongdo di hati dakon ibana. Nasun badia doho Tuhan. Dang nagabe matsohot ibana, maka tidakon uwaso hasangapon ni Tuhani. Dang nagabe paholakon diri ibana dung dibereng halak partigori marsitonon dang adok kape labana. Lampina solhot tu Tuhani gariada. Saya dihabur juhon panurirang habaku do. Sai martangiangi marsoba tu adopan ni debata. Dia magabe jamita silua na arga buanota di parnguluata siat jamiton. Marhite jamiton diajari dipakulingi dohita asa manok tong hita. Maka tidakon Tuhan debata naga wasoy nasun badia do ibana jala nasai tok tong setia marmahani jala huhut manarihon ngolutta nakpe lam taula naulina denggan hobar tuhata ni debata si pata lam jod do tak adopi parukilon alani molo di epistel tei dipakulingi apostel Paulus do si Timoteus molo masa akaragamnya kaparukilon di tonga-tonga pelayanan na di tonga-tonga ulon na di dok tu ibana manok tong maho mangulahon hati goran hapor syaon holong ni roha hadaulaton dohot ulama saluhut na marhite labok ni roha. Unang gabe masadi. Unang gabe madao jala paholang diri siat Tuhani. Molo tungpe ditiki tahilala labda pasolhot ngolutta marsoba tu Tuhani. Gabe marsorin-sorin. Aka parukilon tak adopi. Manok tong mahita maniru songon tangiang ni si Habakuki. Asa tahati dakon huaso habadiaon ni debata tok tong di ngolutta marhite tangiatta. Marhite aka ede pamuziota. Tarlumobi matahe marhite aka parulota namarraganmi alai narumikot asa taradoti tok tong dirita asa tok tong hita mangolu di bagasan habadiaon diadopan ni debata asa talup hita maka tidak kon habadion nei marsoba tu adopan nanabadiai unang taula be ulaon napaholakok kita siat Tuhan ni marhite talu mangadopi ragamnya kapangujunan gabe sarobang hita doho portibiot gabe olo hita mangulahon naroa dohot hajahaton di tonga-tonga ningolutta keluargatta dohot parsaratta
alai takas iko tahapor siyai. Paboa marhuaso do Tuhani, molotung di paloas pehita, mangadopi ragamnya kaparukilon, nakpe tahilalat lantahaburjuhon, marsobatu Tuhani, rotu punguan kategorial, jala ringgasita martangiang majahai hatana, ingok ma diboto Tuhan nido saluhutna nataulai. Dang marisuang naulina denggan hati goran nataulai di adopan ni debata. Ayat 10 di dok hatan ni debata. Pita si tutudo matam. Ubahen sotar paida ho naroa. Jala daktar baheko marsobu-sobu mida pangarupaon. Lapatanna. Nunga tunggodang naroa di ula bangso Israel. Nakpe sai adong dope. Setia mangulahon hati goran. Dohot naulina denggan. Adong dope na setia na pasohoto dirina tutuhani. Alai hirana so peduli do akka Tuhan itu akka siula naulina denggan. Nunga torop di tonga-tonga bangso Israel gabe siula hajahaton ala panggom-gomi nasida marpangusadean daktu Tuhan debata. Alai tu gogo portibi mangido bantuan pertolongan dang tutuhani alai tu kerajaan nagogo hatihai alanai di pamasa Tuhani ma uhum di pamasa Tuhani do sada uhum nabulon dalam catatan sejarah Israel. Roma bangso Kasdim manang halak Babel. Laho marporang tunasida. Jala dipakai Tuhan nido nama saya. Laho mangajari mabain pajoran tu bangsoi. Ujungna taluma nasida di bawah ma nasida gabe tawanan tu Babel 70 tahun lelengna. Di ayat 14-15 di dok. Jala tu doson deke laut jolmei di beko. Tu doson gulo-gulo tahena so meraja. Tung saluhudos di sit nasida tu gijang marhite-hite hail. Jala di papungu tu bagasan jalana. Di patorang panurirang Habakuk do. Uhum tu bangso Israel. Dung ditaluhon. Raja Kasdim, Raja Nebukadnesar. Gabe terbuang. Di pamasuk nasida tu hadang-hadang. Songo deke nah dapot jala. Dang margelo, dang margogo be. Nasida mangadopi akka musuh naro di tonga-tonga nasida. Di patorang panurirang Habakuk do. Dudoson deke nahona hail. Deke tudoson nahona jala. Sude bangsoi diboan di jala. Raja Nebukadnesar. Diboan tu Babel. Dangadong behagogoon. Lau mangalo. Dangadong benabui di pangasahon nasida mangalo musuh.
Mangalo aka parukiloni. Narosia duru, narosia Babel. Alai padzoraat doi. Persiajaran na arga doi di ngolu partodion bangso Israel. Nang tuhita. Molo masa aka parukilon. Sotung gabe marpangusadean hita tu gogo portibion. Nak pemar sorin amang inang parukilome. Di boto Tuhan nido nong talup gogom manuhuki. Jala toktong mapangido gogo dohot bisu siat Tuhan ni asa dipatau. Asa dilehon habe ngeton tuhita hagogon. Tarlumobi habisuhon. Unang ala parukilon saotik. Gabe taluhi tadi baik parukiloni. Dang tahabur juho be namar minggui. Dang taharinggason be namangguruhon kor di kategorial. Gabe madele hita alani saotik. Unang alani hati Indonesia do jangan gara-gara setitik nila sotung di ngolu partodionon godang do duri dalam daging di do apostel Paulus. Duri dalam daging bisa datang dari keluarga kita. Duri dalam daging tungolu haporsyota nama bain galehi ta gabedang adok kubereng lapatan nahu haburjuhon namar minggun sotung songoni sotung gabe di paluas Tuhan ni lam rosot son parukilon na bolon alai molotung adong tak adopi parukilon di keluarga di ulota dohot di parsoratai pangido masian Tuhan ni nago huaso nasun badiai asa lehon matuau Tuhan asa marbisu au mangaraduti habadiaon ni diri habadiaon ni keluargaku asa talup au pasol hoton diri tuho mangido asini roham padao masya kami parukilon naumangat alani parukilon namet metope Tuhan nunga tunggale hami nimuma di bagasan tangyangmu lehonon ni Tuhan ni doamang inanggo kutuhita pos maroham hurian itu hatta di do ayat 10a di bahen ni umbahen mamele ibana tu jalana isena puna jalai ima halak Babel halak Kasdim mamele bangsa Israel dung diboan tu Babel. Dang marlomo-lomo dang bebas nasida beribadah tu Tuhan ni di habuangoni. Etok kita mah. Boy songgop parukilon na bolon. Masa di tonga-tonga Israel ala pimpinan nasida, raja nasida, dan mabiar betu di batah. Gabe di paluas Tuhan nima bangso parbigu, mangarajai hala Israel di Babel. Ibenna di dok marsopa jala tuduk. Tunapuna jalai.
marsoba jala tuduk tu panggom-gomi Babel do maksud nani dokna disi naung gabe majala hala Israel jala maboan nasida tu Babel alai molo tumpe boy si pata masa akaragam ni akaparukilod di tonga-tonga ni keluarga nang di parsorata adong galubang. Unang holan mangedehon edekori nang marhasa pegalubangi malohita alay mangado pigalubangi so tunggal betaluhita kamanginang. Ate, margogo mahita ate. Ayat 17 na parpudi didok. Alay dung soni tung parumaron na majalay na majorat hala Israel di Babeli 70 tahun di parumar lapatan na di paloas ma marhite asin ni rohan ni Tuhan ni mula bangsoy tutano baga-bagay Jerusalem adong do partikian di bait Tuhan ni pataray dahon asin ni rohana pataridahon huasona pataridahon hagogon na mangrupi akana porsea tu si mahita marpakirimo gabe paulakon nama bangsoy muse tudoson jala nong rumar dangadong be nama kurungi na membatasi kebebasan hala Israel. Ima molo dipatudu Tuhan ni hagogon na sinirohana tuak kana porsea. Alanei manok tong mahita marpakirimon songon hala na porsea. Paboa marpangulahi dorohan ni Tuhan Jehovah mida sude. Hahurangan ni hita jolma. Diukap do dalan lasni roha. Marhite-hite asini rohana. Diukap do denggan ni basana. Marhite-hite patar asini rohana. Nong rotu hatta Yesus Kristus. Laho manobus manesa saluhut dosata di adopanna. Atong hurian itu hatta setia mahita marsobat ibana uhud mangulahon nahopartu hatana martang yang mahita. Moliate male Tuhan dihatam napaingoton jalan na mangajari hami. Asa mangaradoti habadiaon ningulu. Asa talut hami laho makatidakon. Paboa Tuhan Jehovah na husobahami ima debatana sun badiay. Dang lomoroham manok tong jolmay mangula aka hajahaton. Mangula aka pangarupaon. Gabe paholang diri siyakko. Diumhodo jolma naso setia marsoba. Songon bangsom Israel najolo di partikian halak kasdim gabe terbuang tu Babel. Marhite asi dohot holong ni roham. Gabe marpangulahi do roham. Laho paluahon bangsomi. Ala nido marpos ni roha jalahu paseret hami rohanami tuho Tuhan. Mangido hasesan ni dosa diadopammu. Ingot jala pasu-pasu masa luhut ruas doho perhalado HKBP Pondok Bambon. Disude ulaon namaragami.
Disude usaha dohot sihirimon di tonga keluarga, di tonga ni persorat dohot ulaun. Saya asimaroham Tuhan. Lehon tok tong hahi pason gajang ni umur dohot pasu-pasum na sumurungi na boy palason roha dohot sude keluarga nang pinopar nasida. Ruas ni huriam na tongon marsahid. Inang Huta Barat borusi topul na dirawat di rumah sakit Polri. Suangsongoni amanami Kombes Purnawirawan RM na 70. Na tongdope di opname di rumah sakit Polri. Inang Erisa Siahan Borunenggolan dirawat di rumah sakit Alia. Suangsongoni yanakon nami Lionel Marbun dirawat di rumah sakit Alia. Si maroham Tuhan pasu-pasu matindakan para medis, para dokter. Pasu-pasu maka ubat dohot si pangano do sinumon parhitian asini roham mai Tuhan. Pamalupon nasa sahid siang pamatang nasida. Hutangnya kok kami do Tuhan. Sakap panitia pesta gotilon pembangunan Natal. Nasai tok tong patupahon. Gagasan laho papungudana, laho mangurupi perampungan gedung Muria Nebaru. Asimaroham Tuhan, laptabai ma pasu-pasum na sumurungi tu sudi ruas parhalado ni huriamon. Marhitei ukap maroha, laho manupahi. Tuho mahu pasatami saluhut tangiang pangiduan elek nami Tuhan. Holan marhite hite Tuhan Yesus Kristus si paluai. Amen. Tapa pungu mapeleta maredehita taruhon tu jolo. Di
leatta martangiang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Odo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggad dohot nasa ulibasa na maulitus. Upasat hami masian na ni lehon mi tu hami pelean nami tu ho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asahu perhasia kami pilihan non pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Salam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Salam gergir hami madok muliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aleama nami na di Banua Gijang say pinarbadia maguarmo. Say Roma harajamu. Say saut malomo ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hango luat siapari. Si sama dosa nami so panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakot Tuhan debatama buhina tuho jala di pasorhom madamena tutod di munabe.